Pues hacemos ocultación. La ocultación obviamente se hace con el estetoscopio. Pero yo les comentaba ayer que algunos ocultaban con el oído, ¿no? Antes, se colocaban esto y se iban de frente al... Pero eso era antes. Ahora ustedes tienen el estetoscopio y la parte del estetoscopio que se usa es el diafragma. La otra, la campana, se usa para los fines generalmente de cardiovascular. Ahí van a haber ruido, chasquido de apertura, todas esas cositas y los pocos aórticos y pulmonar sobre todo. Pero ese es cardiovascular. Acá estamos en el respiratorio se usa el diafragma. Cuando uno dice que el diafragma se está usando bien, cuando ustedes presionan en el tórax y deja una ligera muesca, pero no una muesca muy acentuada. Tampoco se puede colocar tan superficial al estetoscopio porque si no le va a dar origen a una serie de sonidos que parecen que fueran respiratorios y no lo son. ¿Ya? Entonces eso es importante. Bien, para cuando uno examina pues, las consideraciones generales son todo lo que les dije ayer en el examen del paciente respiratorio. Entonces, como siempre, parte anterior, posterior, lateral, sobre todo lado derecho, no se olvide. Y cuando uno examina, cuando hace la ocultación, siempre lo hace de arriba hacia abajo. De arriba hacia abajo, de arriba hacia abajo. En la parte lateral, sobre todo derecha. Luego, comparativo, como ya les dije, todo es comparativo. Todo comparativo. Y hay una cosa bien importante que no vaya a ser que me olvide. Siempre reparen en el tercio medio posterior derecho. ¿Recuerdan cuando el alumno se sentó ayer? Le recalcaba eso con las vibraciones vocales. Ahora para el murmullo vesicular también. En ese tercio medio el murmullo pasa aparentemente ligeramente aumentar en relación al lado izquierdo. Es normal eso. O sea, un poquito más que en el lado izquierdo. Después se igualan hacia arriba, se igualan hacia abajo. ¿Ya? Bien. Cuando uno ausculta, primero ausculte el murmullo. Primero el murmullo vesicular. Ya le voy a decir que es el murmullo. Luego los soplos. Acá está mal esta lámina. Luego los soplos, porque el soplo es la modificación del murmullo. ¿Por qué? Porque encuentra algo y se modifica, encuentra ciertas condiciones como lo vamos a ver posteriormente. Luego los ruidos agregados, van a ver que las láminas también están un poco así alteradas de su orden, ruidos agregados y al final la voz. O sea, primero murmullo, luego soplos, luego ruidos y luego la voz. Ese es el orden. Así debe ser la metodología de la ocultación del aparato respiratorio. Seguimos. Esto es de su libro. Entonces, el murmullo vesicular. ¿Cómo se produce el murmullo? O sea, el aire entra y sale y se modifica acá en la glotis. Se va por la vía respiratoria hasta llegar al alveolo. Y del alveolo ya se transmite, o sea, se forma desde la glotis hacia el alveolo, se forma. Y después se transmite. Y se transmite a través de la pleura, del tórax, hasta llegar al estetoscopio. O sea, el murmullo vesicular se puede alterar cuando se forma y cuando se transmite. Ya lo vamos a ver también eso, ¿no? Entonces, el murmullo vesicular se va a formar prácticamente en el alveolo. Entra el aire y sale, y va a tener un sonido. Les colocan el estetoscopio. Los que tienen el estetoscopio pueden colocarse, ¿no? Pueden escuchar el murmullo vesicular, ¿no? Y es importante escuchar de un normal, porque ¿cómo sé lo patológico? Si no sé cómo es el normal. Entonces lo que yo les voy a decir y lo que dice acá, lo que dice el SUROS, esto es bien declarativo. Yo le digo, timbre dulce. ¿Qué será pues timbre dulce? Tienen que poner su estetoscopio y escuchar, ese es el timbre dulce. Si ustedes son normales, ¿no es cierto? Entonces ese es el timbre dulce. Tienen que escucharlo, ¿no? Y luego, esto sí es de gran importancia. La inspiración es más audible que la expiración. ¿Qué significa eso? La inspiración, ustedes lo van a ocultar en todo su tiempo.
todo su tiempo, toda la inspiración. Pero la expiración en las 2/3 partes. El final generalmente no se escucha. Así es normal. Así es normal. Si la expiración se iguala a la inspiración es porque hay algo patológico en la vía respiratoria. Puede ser bronquios o puede ser... Entonces eso es lo que tienen que tener en cuenta. Vamos a continuar. Ya. ¿Tienen estetoscopios? Exacto, los estetoscopios. Me gustaría que sea media práctica la clase. Es que los chicos suelen ir, bueno, acá no, porque no van a hacer la práctica para ustedes, ¿no? Los chicos no van a hacer la práctica acá, pero van a las clases en práctica de respiratorio sin estetoscopios, van sin estetoscopios. Entonces, ¿cómo van a aprender? Miren, colóquense acá, por favor, acá el estetoscopio, y respiren. Acá en esta zona el estetoscopio. A ver, pero dos tiempos, inspiración, expiración, y la expiración la van a encontrar, la última parte no se escucha. A ver, los que tienen estetoscopio. Los que no tienen se colocan el oído en la parte posterior. Bien, entonces, ya, ahora sí quiero que escuchen acá. Escuchen acá. Acá, respiren. Tomen aire y boten. Eso es lo que van a escuchar. Es esto todo lo que van a escuchar. O sea, este sonido de acá es intenso, áspero, de tono elevado, diferente al murmullo que ustedes han escuchado. Y después van a ver que la inspiración es prolongada acá en esta zona. Y después entre inspiración y expiración hay un espacio, acá. En cambio ustedes cuando escuchan un murmullo vesicular, entre la inspiración y la expiración está juntito. Eso lo diferencia de esto. Entonces, ¿por qué les estoy presentando esto y lo comparo con esto? Porque esto le dicen soplo bronquial cuando se escucha en el pulmón. Ya un soplo bronquial. ¿Qué significa? Que hay algo patológico en el pulmón, que el murmullo vesicular se está modificando. Entonces, el murmullo vesicular es completamente difícil y uno puede diferenciar de lo que es soplo bronquial. El soplo bronquial generalmente se produce cuando hay algo patológico en el pulmón, generalmente cuando hay lesiones en el pulmón que están compactas, que están algo condensadas, que podría ser en la neumonía, que podría ser en la tuberculosis. Vamos a seguir ya. Entonces, ese murmullo vesicular, su modificación del pulmón. ¿En quiénes puede estar aumentada la intensidad del murmullo? Si ustedes colocan el estetoscopio, en un niño la intensidad está aumentada, el murmullo vesicular. Y está aumentada cuando hay respiración suplementaria. Ayer les expliqué, ¿recuerdan? Un pulmón enfermo, este suple. O una parte del pulmón enferma, lo de abajo suple. Eso se llama respiración suplementaria. En esas zonas el murmullo vesicular puede estar aumentado de intensidad. ¿En quiénes está disminuido? Ya les dije, bien fácil de pensarlo. Está disminuido en su formación y en su transmisión. Si hay problemas en la formación o en la transmisión, ¿no es cierto? Entonces, alteraciones en la producción del murmullo vesicular, en el parénquima pulmonar, la condensación. Vamos por acá. Le voy a hacer las... Por ejemplo, acá hay una condensación. Bueno, suponemos que este es el bronco. Acá está el estetoscopio. Viene el aire, se encuentra con la condensación y lógicamente no se transmite, no se forma. O sea, acá el murmullo está disminuido. El murmullo acá pueden haber modificaciones. Cuando la condensación es amplia, extensa, ya les había comentado ayer, el murmullo no se escucha. Y cuando la condensación es así, profunda y no muy externa, entonces se puede encontrar un murmullo pero disminuido de intensidad. ¿Ya? También recuerden que ayer les dije que había neumonías que podían ser intersticiales. Entonces, en estos, si bien hay compromiso del intersticio, hay algo de la respiración que puede pasar hasta el estetoscopio. O sea, el murmullo vesicular ahí se puede encontrar disminuido. Entonces ya sabemos, en la condensación, el murmullo
se encuentra abolido o disminuido. Luego, cuando hay cavidades, vamos a ver. Si esta cavidad tiene tejido pericavitario, viene el murmullo vesicular y no se transmite hacia el estetoscopio. O sea, podría estar en el síndrome cavitario, por si acaso. Pero en el síndrome cavitario también podría haber un soplo. O sea, que el murmullo se transforme en un soplo. Puede ser. Luego, cuando hay obstáculos en la vía, ayer conversamos eso. Esto ya no es neumonía, sino atelectasis, es la reabsorción del aire. Entonces el aire viene acá, como está obstruido, no se escucha, o sea, murmullo vesicular abolido. Pero puede ocurrir que el obstáculo este, que es un tumor, ¿no? que está dentro intraluminalmente o extraluminalmente, deje pasar algo de murmullo. En esas circunstancias, el murmullo vesicular está. Generalmente, cuando obstruye bien, vamos a encontrar la atelectasia completamente abolida, ¿no? De repente para los fines del examen, pero no de los pacientes. Luego, cuando hay dificultad del movimiento respiratorio, esto es en enfisema, ya que están súper avanzados. O sea, en los enfisemas súper avanzados, el murmullo puede pasar disminuido. Pero ahí hay un dato: el tiempo expiratorio está prolongado. O sea, ustedes van a encontrar ese tercio casi igual que la inspiración o esa expiración mayor que el tiempo de la inspiración. También en el asma. En el paciente asmático, el murmullo vesicular está disminuyendo cuando hay estado asmático. Y hay pacientes, el 5%, recuerdan que le dije que tienen un síndrome obstructivo de la mucosa bronquial, está tapado todo, completamente tapado. Ustedes colocan el estetoscopio, el pulmón se llama pulmón silente, no se escucha nada, absolutamente, porque está obstruido el paciente. Lógicamente ese paciente tiene que estar en la unidad de cuidados intensivos. Felizmente son los pocos asmáticos que llegan a eso, ¿no? Bien, asma. Luego en el neumotórax es obvio, si hay aire en la pleura no pasa. Si hay un derrame pleural, o sea, líquido de cualquier índole, transudativo, sudativo, etcétera, sangre, linfa, lo que sea. En todas esas circunstancias el murmullo vesicular no va a pasar, está abolido completamente. Y a veces en la transmisión, en los pacientes que tienen obesidad mórbida, donde colocan el estetoscopio también, no va a encontrar muy bien el murmullo, porque es cuestión de transmisión. O pacientes que están en anasarca, o pacientes que están en una sarca tremenda, entonces es igualito como si fuera la obesidad. Vamos a seguir. Entonces es todo lo que les acabo de decir. Pasamos. Siga. Ya. Les dije que las láminas estaban invertidas y no están en un orden que yo les he comentado. O sea, les había dicho. ¿Qué les había dicho? Estoy buscando a alguien que esté durmiendo. Estaba buscando a alguien que está durmiendo para preguntarle. Todos están despiertos, qué bueno. Pero voy a preguntarle a alguien, ¿a qué había dicho respecto al orden, a la metodología? Primero escuchar como murmullo y después soplo. Correcto. ¿Y después? ¿Después qué? Ruidos agregados. ¿Ah? Después ruidos y después la voz. Es como si estuvieran dormidos todos. Ayer estaba tomando un examen de fisiopata. Hoy estoy optando por lo siguiente: les hago la clase y al final les hago un repaso de lo que les voy a tomar. Les tomo el paso y 3, 4, 5, 6, 7, la luna, vienen acá, se sientan y están no sé dónde. Por eso que tengo que despertarlos de rato en rato, ¿no? Entonces vamos a hablar de esto, de los exceptores o los ruidos agregados. Entonces esto es, en la metodología, ocupa el tercer lugar. Los primeros ruidos son los traqueales, el cornaje.
no muy frecuente. Traduce inflamación de la tráquea y se ve escuchar en los dos tiempos y se compara con Tito Barco. Yo francamente no lo he escuchado, una vez lo he escuchado en mi vida, en un paciente que tenía artritis reumatoide y que tenía un proceso traqueal, polartritis, y que se escuchaba pues a 3, 4, 5 metros la respiración. Lo he escuchado en otras circunstancias, pero de todas maneras repito. Después los roncos que provienen, o ronco, que provienen de la tráquea, dos tiempos a predominio respiratorio, es como un ronquido. Es como un ronquido. Luego de los bronquios mismos, que se llaman estreptolos, también los roncantes. Los roncantes son unos ruidos que están en los dos tiempos y que es predominantemente expiratorio. Si yo encuentro un roncante, estoy pensando, este paciente tiene de repente un proceso bronquial. O sea, me permite hacer un diagnóstico de proceso bronquial junto con los síntomas, por supuesto. Bien. Luego los sibilantes. Los sibilantes traducen, no se olviden esto, obstrucción bronquial. Ya, traducen obstrucción bronquial. Entonces, estos sibilantes son dos tiempos, pero predominantemente expiratorios, como un silbido, como si estuviera silbando. Alguien sufre de hiperreactividad, seguro acá, no pregunto quién. Pero cuando empiezan a tener el proceso de hiperreactividad o de asma, empieza a silbar el pecho. Los primeros datos en la noche, sobre todo, es el silbido de pecho, ¿no? Entonces, sibilantes, dos tiempos, predominio expiratorio y cambia con el otro. O sea, ustedes lo hacen toser al paciente, cambia para volver a reaparecer. Y después acá, esto en los libros lo van a encontrar como piante. Piante es un sibilante en sí. Ustedes dicen, este es un sibilante, no se están equivocando, que sea el sonido de piante. Piante lo comparan con el piar de un pajarito. Lo que sucede es que generalmente estos sibilantes están, generalmente digo, en procesos agudos, y generalmente estos piantes se encuentran en procesos obstructivos de larga data. Por ejemplo, un paciente que tuvo fibrosis, que ha quedado una secuela obstructiva. O un paciente que tiene un EPOC, un problema obstructivo. En ellos van a encontrar piantes. Se modifica con la tos ambos casos. Hay otro elemento así que es wheezing. Es el término en inglés, ¿no? Pero sí que es wheezing, es un sibilante localizado. No creo que le vamos a poner como wheezing, no sería excepcional. Solo por el término en inglés, ¿no? Se podría poner sibilante localizado, que indica que hay una obstrucción en un sitio y esas obstrucciones generalmente están en cáncer de bronquial. O sea, el cáncer va y obstruye el bronquio y produce sibilante. Entonces, este wheezing o sibilante localizado es siempre expiratorio, está localizado, como les acabo de decir. Solo lo voy a encontrar en una zona. Luego hay otros sonidos que se llaman sucrepitantes, los sucrepitantes. Ustedes han estado dando vueltas con los pacientes respiratorios, ¿no? No les están colocando oxígeno, y hay un sonido, un burbujeo del oxígeno, así es el sonido del sucrepitante, ¿no? Es el sonido de un burbujeo. Son dos tiempos respiratorios, en los dos tiempos los encuentran como burbujeo y cuando tienen duda lo hacen toser al paciente y desaparece con la tos. Muchas veces, para complicarles un poquito la vida, pueden encontrar sus crepitantes en un solo tiempo. Entonces ahí uno piensa y se equivoca con el crepitante. Si estuvieran en duda, lo hacen toser al paciente y el sucrepitante desaparece para volver a reaparecer. No así el crepitante. Esto es importante. Ahora, el sucrepitante, ¿qué traduce, no? Semiológicamente, yo encuentro el sucrepitante, lo identifico, hay varios, etc. El paciente tiene tos, expectoración, copurulenta, fiebre, etc. Traduce siempre compromiso bronquial. Este paciente de repente tiene una bronquitis. Entonces, cuando ustedes leen su libro, texto sudoso sobre todo, van a encontrar que es bien exquisito, ¿no? Lo divide a los sucrepitantes de gran burbuja, mediana, pequeña, de acuerdo a que los bronquios sean pequeñitos, medianos o gruesos. Pero yo pienso que no tiene importancia, porque no es aplicativo también. ¿Qué es lo que quiero saber yo? Estoy frente a un sucrepitante, no que es de gran burbuja, mediano, pequeña, ¿no? ¿Para qué? Si el tratamiento va a ser igualito. Entonces, no interesa eso. Lo que me interesa es si
identificar al sucrepitante, porque me da una idea de que hay compromiso bronquial. Entonces, ya sabemos de los sucrepitantes. Luego los crepitantes. El crepitante sí traduce. ¿Sí me quería decir? Sí, esos sucrepitantes son los que se refiere, por ejemplo, a la persona que tiene una bronquitis crónica y es de mayor edad, cuando se echa, se levanta, esos son los sucrepitantes que en el momento de toser desaparecen. Mira, de una bronquitis crónica puede haber sucrepitante, puede haber similar. Pueden haber las dos cosas. O sea, el éxtasis de moco, me refiero. ¿Cómo? El éxtasis de moco produce el sucrepitante. Claro, el sucrepitante traduce la presencia del moco, correcto, en la vía respiratoria. O sea, hay moco ahí y entonces el moco al movilizarse produce sonido. O sea, siempre indica inflamación de los bronquios. Por eso que hablamos de bronquitis. Puede ser aguda o crónica. Bien, entonces los crepitantes traducen siempre compromiso alveolar, no se olviden. Sucrepitante, bronquial. Crepitante alveolar. Ojalá algún día cuando les pregunten lo que sepan. Llega al internado, llega al internado, se le pregunta, y a veces están con internos de otras universidades y no contestan. Yo soy profesor de psicología y le preguntan a nosotros profesores y les he enseñado a veces a los alumnos. Entonces, no se equivoquen, pues, por favor, les estamos diciendo bien. Seguro que en la práctica van a haber bastante pacientes. Entonces, los crepitantes siempre traducen compromiso del alveolo, compromiso parenquimal, no se olviden. El crepitante se ausculta en la inspiración, final, inspiración. Las damas que generalmente tienen el cabello grande, no los adultos como yo, pueden colocar su cabello así y frotar. Así suena el crepitante, es muy fino en relación a su crepitante. O sea, el crepitante es fino completamente. Es inspiratorio y no se olviden, final de inspiración. Final de inspiración. Si ustedes tienen duda de si es un crepitante o un sucrepitante, lo hacen toser al paciente. Si no desaparece, es un crepitante. Si desaparece, es un sucrepitante. Entonces ya saben cómo diferenciar, ¿no? Luego el velcro es un sonido ya de dos tiempos, este velcro, que le dicen crepitación a algunos. Es como, ¿ustedes han ido a Huaraz arriba alguna vez? ¿Han pisado hielo? O para conservar los televisores, cuando tienen unas de plástico, cuando se pisa uno no suena, crepita. Bien, algo parecido, ¿cierto? Algo parecido a eso. O sea, es una crepitación dos tiempos y de gran intensidad. Nos indica que el paciente tiene posiblemente una fibrosis, o sea, compromiso parenquimal intersticial. La fibrosis es frecuente, ya les comenté ayer acá en nuestro país, justamente en la gente de la sierra que cocina con leña, por biomasa. Bien, entonces, ¿se modifica con la tos esta crepitación? No. Es obvio. ¿Qué se puede modificar con la tos? Solo lo que esté en el bronquio. Nos decía el alumno, es una secreción del bronquio. Si yo toso, la secreción se mueve, se modifica. Pero la secreción que está en el alveolo, por ejemplo, para el crepitante, con la tos no se modifica. Y en la crepitación tampoco se modifica, porque está en el intersticio, no se puede modificar. Es casi una cuestión lógica. Y por último, el frote pleural. ¿Recuerdan que les pasé la lámina ayer? No se dieron cuenta, seguro. No estaban las pleuras en la parte posterior en relación, las pleuras por acá en la parte posterior, en la parte baja, generalmente anatómicamente están muy cerca. Entonces, cuando hay pleuritis, cuando se inflama la pleura, o sea, cuando se inflama la pleura se llama pleuritis. Entonces, cuando se frotan las dos pleuras producen un sonido que se llama frote. O sea, no estén buscando frote acá, chicos. Profesor, acá hay un frote, no hay frote. Porque es acá, no hay encontrar frote. Por ese motivo. Entonces, el frote pleural es un sonido que se compara con raspar. Acá dice presión del cuello, raspada del cuello. Así más o menos. Así más o menos. Ese es el frote de dos tiempos, predominio inspiratorio, y no se modifica con la tos. Si ustedes presionan con el estetoscopio, cuando tengan dudas de si es frote o de si es crepitante, presionan el estetoscopio y el frote se acentúa su sonido. No así el crepitante. O
O sea, con el que van a confundir siempre con el crepitar. Y si se confundan con los sucrepitantes, lo hacen toser al paciente. El sucrepitante se va a modificar. Entonces ya saben los sonidos. Estos son los sonidos más frecuentes. Ahí vas a encontrar los libros de semiología de Viking metálico. Yo no he encontrado nunca eso. No, pues es que tenemos que enseñarle lo que va a encontrar, lo que le va a servir en la práctica siempre para su paciente. Puede ser que haya, pero no hemos encontrado. Una serie de signos ahí que no hemos encontrado. Bien, seguimos. Entonces vamos a pasar al exopus, al loto.